ဒီနေ့သာသနာတော်နှစ်2560ခုနှစ်ခေါ်စားတကယ့်1389ခုနှစ်ကဆုံလာဇန်5ရက်2019ခုနှစ်လေးလပိုင်း30ရက်တနင်္ဂနွေနေ့နန္ဒခင်ခါကာလမှာစင်ကာပူနိုင်ငံမောဂုဝိပဿနာတရားစင်နဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ပြန်ပွားရေးပြပဌာနကွဲအမှတ်1သစ္စာပါရမီဓမ္မရိပ်သာမကြည်မှုပြီးတော့ဆင်းရဲကျင်းပါကြတဲ့3ရက်တာနေ့အလုပ်ပေးတရားစခန်းနဲ့2ရက်တာညချမ်းတရားပွဲဓမ္မသဘင်များဆင်းရဲကျင်းပါကြတဲ့အခါကာလမှာဒီနေ့ဒုတိယနေ့ရဲ့အနခင်ခါကာလအဲ့တော့ဒီကနေ့တရားဘာဝနာများကိုကြိုးစားအထောက်ကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့တရားဓမ္မပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဟောဖို့အလှည့်ကြတဲ့တရားကမေတ္တာဘာဝနာပေါ့နော်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့မေတ္တာဘာဝနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်ကနေစပြီးတော့ပြောခြင်းတော့ဆိုတော့မေတ္တာတရားဆိုတာဘာလဲဆိုတာလေးကနေစပြီးတော့ပြောပါအလုံးကတော့အကြံပြန်နားလည်ထားကြပြီသားပါဒါပေမဲ့မေတ္တာဆိုတဲ့စကားလုံးလေးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုလိုရင်းကြားကြားထိထိမိမိသိဖို့နားလည်ဖို့လိုတယ်။မေတ္တာဆိုတာဘာလဲလို့မေးရင်မေတ္တာဆိုတာတတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာချမ်းသာစေခြင်းနဲ့စိတ်ကိုမေတ္တာလို့ပြောတာ။လိုရင်းကဒါပဲနော်။တတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာချမ်းသာစေခြင်းဒါမေတ္တာ။အဖွဲတွေအနွဲတွေနဲ့နားထောင်ကောင်းအောင်ရွတ်ဆိုနေတာမျိုးကိုအဓိကထားလို့မရဘူးနော်။ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲကတကယ်လှိုက်လိုက်လဲလဲတတဝအားလုံးရဲ့ပုံမှာချမ်းသာစေခြင်းနဲ့စိတ်ထားတာအဲ့ဒီစိတ်ထားကိုထက်ခါထက်ခါဖြစ်အောင်ကြိုးစားတာအဲ့ဒါကိုမေတ္တာဘာဝနာပေါ့မေတ္တာတရားထားတဲ့နေရာမှာမြတ်စွာဘုရားကကိုယ်နဲ့နှိုင်းစာပြီးတော့မေတ္တာတရားထားရမယ်လို့အဲ့ဒါလိုအခြေခံကြကြဟောတယ်ကိုယ်နဲ့ဘယ်လိုနှိုင်းစာရမှာတော့ကိုယ်ဘယ်လိုသဘောထားရှိတော့ကိုယ်ဆန္ဒတွေဘယ်လိုရှိတော့ဆိုတာကိုအရင်စဉ်းစားပါတရားမတော်ဦးဇင်းတို့တွေဟာဘေးရန်ကင်းကျင်ကြတယ်။ကျန်မာရေးကောင်းကျင်ကြတယ်။နှလုံးစိတ်ဝမ်းငြိမ်းချမ်းကျင်ကြတယ်။အစအစရာရာကြံ့ကြံ့မာမာချမ်းချမ်းသာသာအစဉ်ပြေပြေဘေးကင်းရန်ကင်းနေလိုထိုင်လိုကြတယ်။ဒါတတဝါတိုင်းရဲ့ပင်မဆန္ဒကြီးပေါ့နော်။အဲ့ဒါလိုပဲကိုယ်မှလည်းပဲအဲ့ဒါလိုလိုရင်းဆန္ဒတွေရှိတယ်ဆိုရင်တခြားသောတတဝါတွေဟာလည်းပဲအဲ့ဒီလိုလိုရင်းဆန္ဒရှိကြတယ်ဆိုတာကိုနားလည်ရမယ်။အဲ့ဒါလိုနားလည်ပြီးတော့ကိုယ်နဲ့နှိုင်းဆန်ပြီးတော့တတ္တဝါတွေလိုလားတောင်းတကြတယ်အဲ့ဒီကောင်းကျိုးနဲ့ချမ်းသာရကြပါစေလို့စိတ်ထဲကတတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာတကယ်ကောင်းစားစေခြင်းနဲ့စိတ်ပေးရန်ကင်းစေခြင်းနဲ့စိတ်နှောချမ်းမာရေးကောင်းစေခြင်းနဲ့စိတ်နှလုံးစေဝါငြိမ်းချမ်းစေခြင်းနဲ့စိတ်ဘာစိတ်ဆင်းရဲမှုကိုယ်ဆင်းရဲမှုမှမတွေ့စီလို့မကြုံစီလို့ဘူးဆိုတဲ့ဒီမွန်မြတ်တဲ့စိတ်ထားလေးကိုမေတ္တာစိတ်ထားအဲ့ဒါကိုကိုယ်ကထက်ခါထက်ခါဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမှာဟုတ်လားကြိုးစားလို့ရှင်သူကကြွန့်ကျင်လာတဲ့အားရှိလာတဲ့အစုအပုံဖြစ်လာတဲ့မေတ္တာတရားကကိုယ်တန်တမ်းမှာဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုမေတ္တာကိုကြိုးစားအထုတ်မယ်ဆိုလို့ရှင်ရရှိမဲ့အကျိုးကျေးဇူးကတရားဓမ္မတို့ဥညင်းတို့တွေအကုန်နားမလည်နိုင်ဘူးမေတ္တာတရားရဲ့စွန့်ရည်တတ္တိဟာအလွန်တရာမှကြီးမားတယ်သူတည်းစွန့်ရည်တတ္တိကြီးတာကတော့ဥညင်းတို့မဲခင်ရှင်ပါအချင်းမြတ်တရားနဝိပဿနာတရားဒါပဲရှိတော့တယ်ဒါကြောင့်မေတ္တာကိုမြတ်စွာဘုရားကအများကြီးအသုံးပြုဖို့เนาะတိုက်တွန်းနှိုးဆော်တော်မူတယ်။ဒါကြောင့်ပေသပေါင်းသူတို့ကောင်တို့ဦးဇင်းတို့တွေเนาะသတိပဋ္ဌာန်တရားများဝိပဿနာတရားများကိုကြိုးစားအထုတ်နေတယ်လို့ဆိုတော်လည်းပဲမေတ္တာတရားကိုတော်လည်းပဲเนาะတန်ဖိုးနားလည်ပြီးတော့အဓိကထားပြီးတော့ကြိုးစားဖို့လိုတယ်ပေါ့။အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့သာဂတာဝေကတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှာမဏိပတ္တသုတ်တံဆိုတော့သုတ်တံတစ်ပုဒ်ရှိတယ်။အဲ့ဒီသုတ်တံမှာမဏိပတ္တဘလူကမြတ်စွာဘုရားကိုလာလျှောက်တာမြတ်စွာဘုရားတဲ့တတိရှိနေလို့ရှိရင်အခုလည်းပဲအလွန်ချမ်းသာတယ်မနဲ့ဖြန်တိုင်းလည်းကောင်းတယ်အနာဂတ်တိုင်းအနာဂတ်တိုင်းစိတ်အေးရတယ်တတိရှိနေရင်အလွန်တရာမှစိတ်မင်္ဂလာလည်းရှိတယ်အစသရာကောင်းတယ်ပြည့်ပြည့်စုံတယ်လို့တတိရဲ့စွန့်ရည်တတိကိုသူနားလည်တယ်လို့လာလျှောက်တယ်ဒီခဏမှာတတိရှိနေမယ်ဆိုရင်အလုံးကောင်းတယ်ဒီတော့မြတ်စွာဘုရားဟုတ်တယ်တဲ့တတိရှိနေအလုံးကောင်းတယ်မနဲ့ပြန်တိုင်းကောင်းတယ်เนาะအစဉ်ပြေတယ်သို့တော်ဘေးရန်မူကမကင်းသေးတဲ့ဟောအဲ့ဒီစကားလေးသုံးထားရเนาะဘေးရန်ကင်းကျင်နေဆိုလို့ရှိရင်ဘာလို့ဖို့လိုတော့ဆိုတော့မေတ္တာဓာတ်ပို့လို့ဖို့လိုအပ်တယ်ကိုယ်တန်တန်မှာတတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာချမ်းသာစေခြင်းနဲ့စိတ်ကိုမွေးမြူဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့ဒါလို့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတာဟုတ်လား
Tajang terisi ni umjane, tapi izon dewu, meda dia cianyambu, lo ade. Nau dekara maru ujian udah di suraga. Lurore mamen dewu suon doma, memienai ne, nanda di, tejada tejado tatuari sura logaji ma, si ni lah. Adariwo, nale biro, tatuari deh manen di di demya, tatuari ya poma, cianda di jenah segu ta biro. Kuih buah mah asyambiyon cuaca jaya mah, awi ala. Ada siapa biro ujian bahagia meru? Nampi dah dia aku lusi tetan lah. Nampi dah dia ya cuci juri aku nale jaya me. Ada ujian tu, nampi dah buat ni ya mah, widuri mete mah nyombia dah rasi de. Nampi dah buat me boku hari, pertama uswa doa ye abji ku senaya me, nampi dah ye jugo senaya me. Di nece aku uza biro jawab le, na. Toda ye abji anasa, toda jang bisoban pulau mu sinya mu, toda jang lama jomah tuh marip si biro, na amajun mya biro, amajun oye cuya lap si de sinya dokahu, ubu lang lang si si mu, na tiga aro adlu toda ye abji ku nale ya me, nale biro sih, eri toda ku cipsen naine, toda ku neva tuaji naine, toda ne sanjeng be. Nampi dah dia ye, kau jauh cendera ku pi nene, suami tadiu, senaya me, senyaya me. Nampi dah nampi dah wa, lawa siom yang ni senjeng de. Doa keimpa nampi dah ya. Nampi doa sura migo, nampi dah bawa naya, nampi dah bawa nampi, niwa benti nyengsi ya me, ya siapa yang awal. Nampi kalau macam tu ujian tu ya buat ma, di doa sura ka. Oh, ni itu am yum yum ne, si ni dah wa. Nasidai macam jari, macam jinat jari, tabawa macam jari, kisari, ayun di, tuilarai, cunglarai, cunglarai, si dia macam si mabiu, macam jinat pu, si dia macam pu, lu macam pu, sura, doa apa, di di li, ni ni ro, to do miam miam ku, si ni de, ada mula, aci ni dai macam si dia macam pu, sura liga, si ni de de, mula, ada li dega miam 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 larai kajaro. Nau dosa ika belum sih larang sura. Ati makan belum juga. Nenek lau sama biar tu iran yang gobe tua aji je sih nabi. Haula. Nasi dosa halia ada ti aji je di maho. Tapi makau ya akannya makan. Negoran sabda dosa ini macam ada akannya. Mianan lulu sih ni dek kajaro. Nenek ini sih ini macam ada tu iran yang gobe aji je kadali pakuh miram juga sih dek. Haula. Dada ya dabo nale bolol. Haula. Eri doa aku, timbita dia ni, nyinta biru, ku ye buat ma. No doa jam sila me, sujuri ku, metu ya aku, macam ya aku le, cuaca jaya ma. Ada mula, ada cuaca ni ama, cuaca jenis apa aku, doa ye abg ku, nale ya me, mida ye cuci suku le, nale ya me. No mida ye cuci suku, jenop pipi sungsung hot hari, engkau tu balik tu, ikatatan nipa malasi de. Nampida bawa na, nampida tahu dah suvira, nampida tahu dah sura kongsi ni ne, madan dia dah lah. Ini nampida tahu dah ye, nampuluje di beri ku pita bang tu orang doa alau nale thaja vida ba, nampjale jah thaja vida pi melu ujen teh ne, ini sambogli nampasih srobiaji si beri sambogli si de, toto kau mal. Ini nampida tahu dah, oh, nampsambogli ni ne, maya taya luai aw srobiaji si jen beri dah. Eri meda cuci itu sedemikian, ada aku ujian aku di danai cingli tuh ma, nanti aku bawa mati ke ane dah biro, nanti sambil saya liri, jauh melu dah ujian segu dah, nanti meda dia, adanya suap ya ga, eri meda tu dah ma belu hot dah ro, nanti meda dia aku pamnya me solusi, cingpan me suap mimita dah ma pisi me solusi ni. Kongsua Saudi biro thamai soye, mera dia aku mera asyante ane thamai opsi yang kuya si tema, no jinpan miaswa opsi me solusi ye, jo jizu sedemio yam ere. Eri jo jizu sedemio ham bariro sura, tukhan tu bedi tukhan bedi bozadir, tukhan tu bedi, chanjan tada eya le me ere, no ei pio lo ere, no chanjan tada ei pio le. Eh, biarlah isi di bawah tawar kami masih. Ikan ini masih isinya kosnya ni hubal lula tiwet lain lain dami urim masih. Cici lain lain cian dah dah ni. Ibu jauh dua lima. Kawan semua isi lu jauh macam lu biarlah ya. Namanya dah dia luang biru ni dek licin sih macam. Tada lebe ibu jauh dua. Alang kau ni. Haula.
Dukkhan tupati re, ito bhaabhyo ro. Dukkhan pati bhozati re, chanjan tala no lam e re. No no labi shuhin le, chanda mo shi re. Mieta ashe nga koyan na long dama. No mieta lulu kei ni me shulu shi re. Ebyo le chanjan tala ve. E ni re ka le chanjan tala ve. E ya wa no labi shuhin le, ji ji le le chanjan tala ve. Si te ma ba na uchu ushu utwe ma ma shi ho. Aula. Nam yoshi dwaro. Nam yoshi dwaro, no? เอโนจันตาလို့အဲ့လိုဆိုရရောရေးတယ်အိမ်ရင်လဲချမ်းသာတယ်နိုးရင်လဲချမ်းသာတယ်အဲ့အိနိုးချမ်းသာကောင်းစွာအိမ်မက်အဲ့လောက်ပါဠိတော်တော့ဘယ်လိုပြောတော့ဒုက္ခံပฏิပုဇ္ဇတိနာပါပကနာသူပိနံပတ္တတိဟုတ်လားနာပါပကနာသူပိနံပတ္တတိပါပကနာယုံညံ့တဲ့နော်သူပိနံနော်အိမ်မက်ကိုနာပတ္တတိအမြင်မဲ့ဖို့တဲ့ကြောက်စရာကောင်းတဲ့ထိတ်လန့်စရာကောင်းတဲ့နော်အိနေတဲ့အချိန်လေးမှာတော့ น้อมนายาอ๋อเป็นมั้นสิเดไอ้แม่ซูดิบ่แม่นายแล้วแต่คราวนี้ไอ้กิสสะอ่ะแล้วตลอดเสียเป็ดเสียกาวนะหุล่ะไอ้อนาอยู่ในได้เฉิงเล้มาตองมาบ่รู้ผิดนี่ตองเป็นมั้นนี่แหละซินเย่นี่แหละหุล่ะโนล่ะไปชื่อแล้วช่วยดิบาดิเมียนเปลี่ยนไปแล้วถ้าตองไม่เอเย่แล้วอ๋อผิดเดไอ้แม่ซูดิไม่ตาชื่อเดแล้วมิตรตาเตอาจีรู้สิไอ้หลุไอ้แม่ซูไม่ตาไม่ชื่อเด้หุล่ะ ကိုယ့်ရဲ့노ထအစဉ်노ချားနေစဉ်မှာရှိနေတဲ့စိတ်အခြေအနေတွေကအိပ်ပျော်နေတဲ့အချိန်မှာတောင်လာပြီးတော့လွှမ်းမိုးနေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုနားလည်ရမှာဟုတ်လားဒီတိုင်မဲ့လေးအကြောင်းအကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့သွားနေတာပဲအဲ့ဒီအိတ်တော်ပြီးအိပ်ပြီးဆိုတော့မှဟဲ့ချမ်းချမ်းသာသာအိတ်အိမ်မဲ့ဆိုးမမဲ့နဲ့ချမ်းချမ်းသာသာ노ရလာလို့အဲ့လိုလို့လို့ဘယ်ရမှာတော့နောက်ကို노ချားနေစဉ်အ
ကိုတကယ်လို့ထားတဲ့အလေးအကျင့်ကိုစူးစမ်းလို့အထုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွမ်းကျင်သွားနိုင်တယ်ကျွမ်းကျင်သွားလို့ရှိရင်တောင်းရင်လာရင်စားရင်တောင်းရင်နဲ့ဒါလေးကခဏခဏအမှတ်ရပြီးတော့လုံးလုံးနေနေမြစ်တာကဖြစ်နေတာဘယ်ကိစ္စမျိုးမရှိလို့လှုပ်တဲ့ရင်လွယ်တယ်မလှုပ်တဲ့ရင်ခက်တယ်အဲ့တော့လှုပ်တဲ့တယ်မလှုပ်တဲ့ဘူးဆိုတာလည်းပဲဒီကိစ္စကိုအလေးအကျင့်ဘယ်လောက်များလဲဆိုတာပုံမ
pemandu cawu deh bo. Tu aje bo am jadari ni, ni aje kau gelam tiu deh tu kudu biola. Jadapsi yang luar, aje yang luar tu sih deh ma. Apa tu bayar sih nyobiro thalai thalai. Nampung di deh sih deh macam cawu cula. Masihu cahaya deh jenis sih luar tu kupsi deh. Dah tadi meluai uno dekai main ni. Lu macam ada sih deh, apsi niara kajaram jadapsi pohal, kekeh sih deh. Hola, kau sih deh ma nampung di ni deh bogo. Kau ya jiwa tua melulah ulo kuala ti ni macam, eri lupa kau mewah pemajaram jadap si fuga meluah u, hula. Yang apa sih dekat maru ujianom jadap si fuga luar sura ga kau cipta luri, kau bawa kau nyari luri, kau mewah luri, hula. Ada apa sih jadap si de? Jangan senar lagi dah naya kau bawa jadap ga lulu tuan ni dah lalu tenyare, hula mula. Bodat miliri jangan senar jiwa lah, jadap si lah, no, seintua lah, hula. Tapi memang di dalam luri ya, boleh macam macam jadi apa, pelawatnya lama tua malah ni dah mula sihat de, oh ya lah. Tapi aku ye licin muka, nampi dah aku lolo kuku sih sih orang lawan ni malah ke akhir je cuda mabe sih malah sura aku ye licin muka mah mudi de, boh. Entah aku wah licin nyalu, jadi ane ni hari nyala bisunya. Cajang tada, ibu me, cajang tada nota ya me. Ini dia cima lewe, ini suri, bapa naik ude. Ini nujana kau semua ini cileya luna, ha, cileya luna. Na, ligum yau neng agum yau cuci jiu, haula. Menudah nampi yau hodi, amanudah nampi yau hodi. Menudah nang ludo ye, na biyo cikemnya numbugo, na janai de. Na ludari ye cikemnya numbugo janai de. Amanudah nampi yau hodi. No lumuh itu cahaya tatawaru ye, no nasasi itu cahaya tatawaru ye, cikemnya nomu gule, jangan ini de. Lusuraga, terbalo tu ye, kopo ma, lulara, no cikemnya nora, jeda dia gu, tangta jara jiwa we. No eriye ku ye, luyen sana gule, tiwo lule, lurain lurain, terbaya mungdi ra gu, cuma mayajem, terbaya liza mu, tambo tambo, mianu mu, dari gu, sajen de. Ram jeda aji lo sih, terus wajah liza mu, tambo tambo, mianu mu, dahul lulu lili, janae.
Dalam kujian saji boleh. Jadi ada yang ini cenyan ni dia luar kau sih dia mah lulu ni ini bab sedo. Tapi hujah ya. Ada mula. Hati kena sih sedo, hati kena sih sedo. Nak kan rezeki tu ni lulu macam ada apa macam macam ni rezeki. Ni yang dah ini kau tu mian lah kau. Bab lulu imam dia. Tulu salah kau sani ramu busur. Kau alam mangat dah lah. Ada mula. Nak doa tu mahu mian mangat lulu ni ini bab sila. Dah lah. เราอุจจาระคาลิเซนาจีเลยปกติตัดดาวสุดเลยมีงบเช่าบิดาเซนาจีเนาะตัวนั้นอาจีเห็นเบียร์ลูอะไรตัวนั้นเวทัวร์อะไรมีอะไรเนาะรบอาจีเห็นกับลูเราเซนาโนรบอาจีเลยมาเบียร์จีมุกเนี่ยเอาละรบจีเนี่ยดาวเนี่ยส่วนที่มาเบียร์จีมุกลูจีมันที่ยังเบียร์จีเนี่ยป่าเลยมันที่วัดที่สิกาเอาละดาวยังตีบีร์เราไม่ใช่ตัวยาลบอายุมีนี่เรา แต่จังกูเย่ลบ้าก็เลยตัววันเย่เปลือยสิกูอ่านได้สิตัวเย่ลบ้าเลยกูเย่เปลือยสิกูอ่านได้สิทีเดียวแต่ละตัวเส้นนั้นจีเราลูกไปโดนตาอาจีเดียวสิลูกเสียลูกนี่เนี่ยกูว่าละตัวแบบเชิดเอาใส่โดเลยตัวเย่โดนตากูเย่โดนตาทั่วละอ๋อโน้ตสวาบีลีเดล่าลูกเส้นนั้นจีเลยเขาโดนเขาดับอะไรใจเสียเขาเนี่ยในท่าจีมันบุเพเนี่ยไม่ใจบุแต่ไม่ใจบุสุราจีกูว่าไม่ใจเสียเขาเนี่ยในท่าจีรูปเชนเนี่ย ตัวเราจังเดิมมีอยู่จังไม่ใช่ได้ยิบเสียเดียวกูว่าบาดงกูว่าเราดูไม่ใช่ได้ยิบเว้ยไม่ใช่ผู้รู้เสียเดียวเส้นนั้นบอกเลยเนาะแต่จังตัวเราอาจีลูมงมีอะไรแต่เนี่ยสวาบีอาจารย์เขาด่าเราไปเนาะตัวเราอาจีลูมงมีอะไรดูลูมงอีสุลุยเสียเนาะกูด้วยเนาะกูจูซีว่าผมไม่เชื่อซีอุ่นดาวมากูจูซีเราเราลงไปเราแต่เป็นลูกมันเป็นไหนเขาเดาไม่ได้ ถ้าเจ้ากวาดลู่เว้นเจียมาสัตยาเสียงปีจีนเนี่ยสิลูกเจียมเอริอพยพเด็ดโตตาเด็กกูเนว่าอ๋อโจซายาเมนอสีลูมุอพยพเด็ดเสด็จมีแต่เด็กกูอาเก้าอ๋อโจซายาเมถ้าลู่ไรใจเด็ดตัววาเดียเมถ้าตัววารีเอสีกวาดเอาใจลาลาเมอะดอกกวาดใจเสียชีใจดาวขยามเมกูดาวาเมเขาเดาหมดละอะดอกอุจโนเอ็งกูทุบารีโดเรม่าโนแต่เรื่องต้องบอกด้วยเช็คเขมุ มีนุ่มเลี้ยงสัตว์ตั้งบูชามุกอย่างไหนเนี่ยส่วนบลูจีจีเนี่ยเสียมาเลยยาจีเนี่ยส่วนอะทำยังสวาบียาโหดอะไรสิเนาะไอ้ดามิสิเดียเรียมยามเมมันอารมณ์มุเรวันดูมุเรียมยามเมเอาละชิมวันเดนเนลูโกเกย์เมเกย์เดนเนลูโกชิมวันเมถ้ามีอยู่ส่วนลุตโตโตมุงเนลูโชว์มีนุ่มเลี้ยงสัตว์ตั้งบูมาถ้าเอาละไอ้ที่ตัวดันลีเดลพี่โอเซอะลองเก้าเนี่ยเอาละคู่ดีมาเลยเว้ยมีสวาบียากะยี่ตาอาจีเห็นตัดดาวเรียเช็คเข็มยานุ่มมุกอย่างไหนเน
နတ်တို့ရဲ့ချစ်ခင်မှုလူမဟုတ်တဲ့တခြားသောတတ္တဝါတို့ရဲ့ချစ်ခင်မှုကိုရှားနိုင်တယ်။ဥမာပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဦးဇင်းတို့မြတ်စွာဘုရားရဲ့မေတ္တာတရားမို့လို့เนาะတခြားသောတတ္တဝါတို့ရဲ့မေတ္တာထက်မေတ္တာတော့တကယ်တော့အတူတူပါပဲ။เนาะပမာဏအကြည့်အသေးနဲ့ဆိုင်မှုကြီးမားတာမကြီးမားတာပဲกว่าမေတ္တာစီတေတေကတော့ဓာတာပဲလေ။အဲ့ဒါတော့နားလည်ဖို့လိုတယ်။ ဒါဆိုလို့ကမြတ်စွာဘုရားရဲ့မေတ္တာမို့လို့စွမ်းနာမို့မေတ္တာကိုကစွမ်းနာတကယ်တကယ်ကကိုယ်လည်းပဲအဲ့ဒီလိုစွမ်းတဲ့မေတ္တာကိုယ်လည်းထင်နိုင်ရင်အဲ့ဒီမေတ္တာကအစွမ်းပြမှာပဲဟုတ်လားဒါကတဘာဝအတူတူပဲလေမေတ္တာဆိုရင်သဘောလက္ခဏာချင်းအတူတူပဲပေါ့အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့မေတ္တာရဲ့အကြောင်းဦးဇင်းတို့အရန်ထင်ရှားတာလေးတခုပေါ့တချို့လည်းကြားဖို့ပြီးသားဖြစ်မဲ့ထင်တယ်ကာတဘာမ
menari, lesu menari. Natriwa, yaswafiane yahandanga, chuja yame, chuzu jame, mechuzu lucien, danguing aya dame, chuzu, truye chuzu wego, cigazi, and loda. Akono menari labido chuja. The chuleve siba leba, chuleve, dang yama chalo lara. Hola. At any day, my rosa, so the mala mena de obare. And I got do water was shanna net and gay jame. A yanjin needed. Rosa Nation and a tweeted Kayoshan and Nagawanda. I have no getting agents or Amen, Jerana Doma, Dilumia, no, no, Lachos or a county, look to a bureau. Oh, would it? Martin, my jolly lare. No, Piadia Tango, to see Tema, Dambutara, Machiure, Martin, my solo a lara. Look, let Jola, Yoshan and Naga Toro go see Macomchetwa. No, I don't know, yes, Rabia, what I shall dash and another body. Yes, Rabia. Rosa Mala Mena, Bingo Sita Kaumari,
ရောဇာလို့ပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတာသနာတော်ကိုကြီးညိုမယ်ဆိုရင်သူ့အတွက်လည်းအများကြီးအကျိုးများမယ်တာသနာတော်အတွက်လည်းအများကြီးအကျိုးများနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရောဇာကိုကြီးညိုလာအောင်မြတ်စွာဘုရားဆောင်ရွက်ပေးတော်မူပါလို့အဲ့လိုတောင်းပန်တယ်အဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကအနန္တရဲ့ရောဇာလို့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီယတနာမြတ်သုံးပါးကိုကြီးညိုလာဖို့အတွက်ငါမှာဘာခက်ခဲမှမရှိဘူးတဲ့ကျွန်ချင်းမှုပြင
poma suicide biro polai dehe. No odida no odida mjedari so jauh deh mula. No jiwa biro pola sihir, majiwa bene alam gupsian biro pola sihir. Tapi untuk yang poma pola sihir, alam poma macana bene pola le sihir. Bemjedawa sih bemjedawa be. Hula. Alam yo jiwa je si si ne suicide biro polai do. Raza ye sida ga piang tuan. Ang ozi ano mjedawa poin jauh dalam sura mingong ye apsi beda agama jauh di jaya jauh tuan le. Lalu ye sida ku piang le tuan le. Ya suap ayah bapa, cikgu mumi anu mu, cik je pilih lah. Ang ozi apa be? Kalau jangan ada mahu, lomba dandan dah leh cerah. Mee piau lu siaran, nuah pausa leh lu kupsi ni deh dek. Rosak, ya suap ayah ulai siar. No, ini ku mian. Ada jangan ada jangan tu, ya suap ayah be malai, ya suap ayah be malai ulai siar. So doa dah yang macam lu lah leh cerah lu alup si tua lah. Hola. Ada ni ya suap ayah si dek jangan wujud jaro. Ada ya suap ayah dekah kau do. Ada macam ya suap ayah. Tuh dia hor, lima toda van pide. No, ada pujian apa? Di mita dia ye, suan itu di luri ye cikem janumu go luri jangan ini surau pujian lah. Kalau nado, biar rosa di mita dia go cawang kambiro. No, aji ije cawang le doa le tu orang dia, pide doa apa? Tago le na le bul luri bo. No, biar nado ku ujian lu pujian apa? Wida khamati cawang pujian. Ini adalah tuan nadi ya cikem yang nunggu pujianau. Bila kami di surau ada cenderung tua terhidup ya ope. Kalau nado sihir sihir konsum biro, unyiwe tuan. Unyiwe tuan biro tu debarai kure kure ma dia atuh. Ati atuh dekama tu amjeda amjeran pule. Kalau tu ya si kure ka, nadi kure ide ma ngawarin tungla kalapalun ni me wajen nanti ni yau ngaco amelo si kure biro ni lah. Kalau wajib biasa tu, tu cawalan biasa. Tapi dengan ini, kuriya thala. Ini cuma kubawa mana, nanti media yang guni rau tu ya ini. No, ini kubawa apa yang mana ini, juga sebab nanti media apa. Kau tempat biasa kau ngora, apa lu ngora, oh lu mera. Kalau siapa yang cawatan masuk lu ngora apa? Ngadi mana ini, bahaju silo, ngau macam cawat jenar, oh lu mera. Siapa ada siapa ada di mana di luar sih? Di mana di nama sih dia nanti ya? Ayah ni nyuder. Siapa ada yang jadi dah terjauh? Nanti ya, acian acian cikin yang melom nanti biro. Terus acian acian ayah ni nyuder. Naya dah ya lah. Tu yang ni lah. Cianda sih cianda. Siapa ada cuaca macam ni? Adi ni nyuder. Kau nombor jadi dua lama. Adi tiaw nanti ya. Adi tiaw nanti am jadi dah. Mesti ya lah. Naya dah juga jauh dua lama solo. Tapi siapa ada di mana sih? Adi jauh sih dia. Ada. Widah kami dia, oh ngadi mana dia ni nuk dua cuci dia soalnya ngadi bemeh soalnya seni ya, madawah, hula, elu ni nama ni wah cukai ni lor, terkait faham elu lor, terkait nanti mesti asyik ane ngora, hula, elan ni, eli kuma ben ni biro perindi bahasan tuan, pema macuah, no, dah balai soalnya, nado ye chicken ye no move, no, kau yang ni dah dah kah aji dia soalnya, no nanti ye poma dah, jai kamu sih. Dikerana, cedok bogo tadi wasure minggu piao-piao biru tiada itu nari unai entah dokau ni. Dah terbawa tiada ibe. Lu suralem siu, nai suralem siu, isan suralem siu, pawe siu le, si si de ti jauh neiba. Ada mula. Nada we siu awe li, hula. Di si de ya soi itu di, cian-cian senwe musi de. Yang ah oja kau nadi cokai sari. Ada kalau malu ujian uti nai nene beriga, yang cian miao nih lo, de cokariga. อ้ออ้าเรียบบ่บ่รู้อ้ออ้าสมมติรู้อ้ออ้าสมมติได้ยัดดีลูกยิบเชื่อเลยสุดอ้ออ้อมีนะเอาละแล้วสิ่งเดียดที่ว่านั่นดีแต่ตัวว่าดีแต่ตัวว่าน่าเลยอ๋อจูใจมาเนาะแล้วที่นี่มาอุจิโนลุยเนี่ยเดี๋ยวอีสันยังลงมาบูดีสิ่งเดียวสิ่งใดที่สิ่งเดียวส่วนใหญ่ตัดดีลูกพี่เรนี่มาแต่อีสันเนี่ยผมมาลงมาในมือสิ่งเดียวสุดเอาเลยน่าเลยอ่ะเว้ยแล้ววันนี้มีนี่ก็ตัวเรามาในเรื่องขั้นจะรอ อะไรมีแต่เดียร์เนี่ยนี่ละเว้ยวันนี้จะมาเนี่ยแล้วที่เดียร์สันนี่ก็มีอาจีนุ่งยามุติมุ่ยมุ่ยเจ้าพยามุ่ยสิเนี่ย
Ochenyan to Kabira and Isada, Meshio. Not do not the Maza Male, every time do yard, do not the Maza Gap, oh down, see one that they are counted. Hola, no, lunch out there, Sure, Kiniaria don't la, to you. Not the many various solution to ye Kalosi and ye wine bit of cut. Two bomb alone was young G. Sichamu Shia. Taja was in the church, is a jainia, Kalidio and a pew. ကလေးတွေရဲ့စိတ်ထဲမှာဒီဟာဒီသရဝကိုငါနှိမ့်ဆက်မယ်သူ့ကိုငါနိုင်နေဆိုတဲ့အတွေးမရှိဘူးလူတွေကြတော့အဲ့လိုမဟုတ်တကြီးလာပြီဆိုရင်အိဆံကိုဘယ်လိုထင်တော့အိဆံကိုဒိဆံလိုပဲထင်တာပေါ့နော်ကိုနိုင်နေကိုလုံးချင်နိုင်လုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့အထက်စီးကနေတဲ့အပိုင်းရှိမယ်လို့ဦးဇင်းထင်တယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားကလေးပေါင်းစားတွေကြတော့အဲ့ဒီလိုမရှိဘူးသူတို့စိတ်ကဘာဖြစ်တော့ဖြူစင်တယ
ဒီဥထေလန်ရေးတဲ့မေတ္တာဝါဒဆိုတဲ့စာအုပ်ကိုဦးဇင်းကငငယ်ကအရင်ကြိုက်တယ်ခဏခဏလည်းဖတ်ဖြစ်တယ်အခုဒီလာကနေလည်းဖတ်လာတယ်အဲ့ဒီတွေကအကြောင်းအရာလေးကိုပြောကျင်တယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီဥချစ်တင်ရဲ့အမေကတော်ရွှေရဲ့စာမတ်တပ်အဖေကဥဆန်ထွန်းနဲ့သူကမုတ်ဆိုးဝါဒနာပါတယ်အဲ့ဒါသူကအင်္ဂလိပ်ခေတ်ကဆေးရေးကြီးပဲအဲ့ဒါကံကုန်တယ်ပဲကိုသွားရဆိုမြေတန်းတနတ်တလ
bari akong jari sa ala madada siyaw ne siyaw ne lusin lebe tua sa ne mamma bu yaw ne madane tu ye si siyaw sa ko tu be patete lo siya nang ngabi we ta so yaw ma pong li ne palaw tu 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 tingki ta ne tu aluk ka ro phit aw lou nai ne am yitta ayan a ji ye no sa ne be ne titi cha cha lou dan bo bwa bwa sa yitta da pa la pi ro ai ha wo pyo mwe ni de tabo shi bon ya ai de kama ji ya hau la အဲ့တခါဆိုရင်ဆင်ရိုင်းတကောင်လူတွေကိုခဏခဏနင်းတက်လို့ဆိုပြီးတော့အထက်ကပြစ်မိန်ပေးတာအဲ့ဒီဆင်ရိုင်းကြီးကိုပြစ်တက်မယ်အဲ့ဒါကိုသူကမရမနေနိုင်ငိုပြီးတော့တောင်းတာဝယ်ပေးရမယ်ဆိုလို့အဲ့ဒီဆင်ရိုင်းကြီးကိုဝယ်ပေးရတယ်အလောက်တတ်တော်ဝါတွေကိုလည်းသူချစ်တယ်နောက်တော့အဲ့ဒီဆင်ရိုင်းကြီးကနော်ပြစားရလောက်အောင်ရင်ကြီးသူရမြစ်တာတရားကြောက်ရင်တကအဲ့ဒီဦးချစ်တင်ငယ်ငယ်တုန
มูซูบัวก็ส่งเลยอะไรเดี๋ยวบาลูส่งลงตาของตาปีเดี๋ยวเปรอมาพามาไม่ยาวบาลูไม่ยาวเลยช่วยไอ้ดีดอยช่วยมีดาอเมริกันปูเลยไอ้ที่ขาดเลยช่วยมันตุบานเนี่ยมันตัวบานเนี่ยตัวเจ้าได้ไม่ยาวไม่ยาวช่วยไอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยช่วยปีเดียวเดียวขนาดนี้เดียวองค์เจ้าสุดดาวไม่ยาวสิโอแต่ขาดเลยช่วยตุนน้าเลยตัวไอ้ราศรีช่วยปีเดียวแต่หน้าที่กูมีปุ่นไล่ไม่ช่วยไอ้เดียวช่วยแต่เขาว่ากูไม่ยาวเลยเอ
ဆိုတော့ဘုရားကြီးတရားပြတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီတခါကြီးကယောဂီတရားအထုတ်တယ်ပေါ့နောက်ပိုင်းကျတော့ဟုတ်လားအဲ့တော့ဥစဉ်ပို့ပြီးတော့အောဇာကောင်းတာတစ်ခုကဥစဉ်တို့အခုမောင်ရင်မောင်မတ်မေမှာဝတ္ထုမြန်မာဝတ္ထုပထမဆုံးရှိတဲ့ဂျိမ်းစ်လာဂျော်ဆိုတာကြားဘူးလေနော်အဲအဲ့ဒါရဲ့မွေးစားအဖေအမေနော်ဥညိုဆိုတာရှိတယ်တောမမကြီးတဲ့တောမမကြီးကဘုရားဘာသာဥညိုကခရစ်ယာန်ဟုတ်လား แล้วตรุยาได้ขาเจอเตียวเยบาตาจีเตียวไม่เปียวเว้เนี่ยน้าเล่มุเนี่ยหนีราบ่ฮู้ล่ะไอ้อุญโญอ่ะแล้วเป็นหมုပ်ซูวาทนาอย่างป่าไอ้ดอมมะมาจีอ่ะแล้วมิตรอย่างอาจีเลยฮะตุยจ๋าแล้วตะคามาสุรุษิยตัวดีโยเนี่ยเป้กูตั้วยินเนี่ยโดงึดเตียะแล้วอย่างป้อราอริบักก็ไอ้ดงอฉีนี่ป้ออะอุญโญงูงึดโตสุดาชื่อไอ้งูงึดเนี่ยทุจาเจ็ดก็แล้วบาแล้วสุรุษลูรีไซปโยทาราบ่มามะซาอู တခြားသောတိရိစ္ဆာန်တွေကိုဘာမှမစားဘူးပိုးကောင်လေးတွေကစားမစားဘူးတဲ့အဲ့ဒီငုံငှက်ကသူ့အမြန်တကယ်လို့ပြစ်လို့ရှိရင်ပြစ်တဲ့လူရဲ့ခြေရင်းကိုထိုးရှင်းပြီးတော့အမ်းပြတယ်တဲ့ဘာမှမစားပါဘူးဆိုတာကိုတိအောင်လှုပ်တာအဲ့ဒီငုံငှက်ရဲ့ထူးခြားချက်ပေါ့အဲ့ဒါငှက်သူတော်ကောင်လို့လည်းခေါ်တယ်တဲ့တချို့မဟုတ်ဆိုတဲ့အဲ့ဒီငှက်တွေကိုမပြစ်ဘူးဟုတ်လားတခါအဲ့လိုပဲအဲ့ဒီညောင်
အဲ့တော့တွေ့တဲ့ခါကျတော့ဟာငှက်တွေအများကြီးဆိုပြစ်မယ်ပေါ့အဲ့ဒါမိမမပြစ်ပါနဲ့လို့တာမရဘူးမင်းကတို့ဖျားပန်စင်ထားတဲ့ဒီအစားအသောက်လေးတွေကိုနောက်ရည်ကြီးခွင့်ကြီးမလုပ်ပါနဲ့ပေါ့အဲ့ဒါနဲ့ဘလို့မှတားမရတဲ့ခါကျတော့နောက်ဓမ္မမကြီးကခဏအဲ့လိုဆိုရင်ခဏလောက်နေပါဦးသူမေတ္တာတုတ်ကလေးရုပ်ပြရစီအောင်ဆုတောင်းပြရစီအောင်လို့ပြောလေတဲ့အဲ့ဒါသူစိတ်မရှိဘဲနဲ့စောင့်
kaya kalau dia objek jalan dia, terkawal mama dia. Ratu minyak cuma ko meluai orang tu pinai ni dia, cembir yang dia mahu beli melu tu alun lete dia ko, nak terkawal ni ngan dia ngan ko pinai. Di mana ulai di sini dah tu terkawal, aja ah orang, ama ngan muri dia tu itu dia barang yang cari lah, sah sah, macam pinai tu ada ya, pa ngan muri dia dong cari lah. Tu si dia mah aja ah orang muri dia. Oh, Buddha pada ya dia le, soalnya belu tu, aduh, ambil dia le, ada tu Buddha pada apa sih, macam jauh ni, nampak soalnya Buddha pada apa sih tu jauh ni, alu jauh nampak, ini dekat maji jauh, macam jauh lah, tu macam tu cara ni, sanjir ni, maji tu ya, dekat kasur tu sih, tolong tu sanjir ni, alu sih ujian tu mautin, ni sudah sih, hehna amio ni, kau mah amau pada, di mah awak puji ni, jangan lah ni amio, tolong leci dia lo jauh ni, nak belu lo, balu lo, ni ciri ni. Eri ngah deka, yang tu sahaja. Tukang objek tu lo deh lo sian, tukang apa mienyu objek biro, atau objek biro, tukar dia thoucha biro, deh objek deh lo biar. Tapi kebiasa dah lo biar. Ada tukar lo tu ye deh dia juga. Eri kene mah tua ni deh, akang tu mungkin deh, tukang lambiat, lambiat deh kaji lah mayo. Mana jangan nak akang apa mah tua abu deh. Eri mana lo jere mah le ni deh akang, wine biro thoucha. Lo di ni wine thou, dia macam mana sura di ya no. Anak oh di dekaji ya unyu amian lo tu terbeu, lambi lo jodoh, lo amat pinai bo, tu anak oh deh bo, anak ini kau mah ti doa lo ini kau mah jual lah dekaji lo, ini kau na wine tour deh nak kau mah apa wanin lay lah deh, enti lay lah, oh biro lay lah, ada tu senar deh deh, oh diingat deh, ajan no sida deh, mian malah je lah, tu cium luri madang masih deh sida mian tu rumah sida oh, tu sida mah ajan ti gaya deh. Oh tu, hari jauh ni bermain tu aye ni, tak kawan apa sih dia tu khusyir ni. Bermain dia jauh, nyawa aku seni kah, jauh soy tu aye, jauh soy tu aye kah jauh, jauh mesti macam jangan cuci kuku zara lu kuku zara. Eh tu alam orang, dosa kah ni, bila ini mesti mui mah, nasi soy tu aye, cuma mesti dia bahu, laki lebar orang, ini mau masih dia jauh jauh, jauh lu, bau ni dia, dia tu amek heu, zuma ni jauh macam dia lu ni hari bermain tu aye, bawa tu aye, jauh sah kah. Tahu tu senang mili, pada culuri malam naik ni, nak kisah niu. Di mana jangan tu sihir sebab tu tiri. Kita lu di dekat tiri tu, aja ni nak kong lain lah. Eri ni asa biro tu, ni dia biar dia. Tu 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 piang tu lah. Ada naujar tu bodoh pada biar lah dia kajar tu sehari hari pada, mana? Ujian tu satu waktu sihir. No, he na main sate sihir. Oh, tumbuh karu seduji. No, siapa nak naik jang? Lu berthang jang mili kajar. Bema matua aku, anak naga, ini nama anak naga lawan hendak, ini nama benih. Jauh ni. Ha, ada mahu semua lewe, tinggal dia, abu umboji biru, ada satu orang mah, mita ajam sila lek kajar palu dong sura. Ini ngaji, nanti lawan mah milo, jauh dah lo, jadi piani rasi dia. Ada orang lain sobi lah diudia, atau ada yang satu orang lo sura. Ah, ozi apa na, dah ujian lo. Nasare ma pare jauh ya, payah dah le jauh ya apa? Kalau jauh je nak apa le? Mida, mida apa? Kalau di sana mida apa? Pipi, luri ya mida apa? Pipi, batu ya mida apa? Pipi, mida, mida apa? Tuto, kau bawa sendiri jadah aku, asila om, licin apa? Piu piu tau macam mana? Mianyi bobi lo, aswan telang. Kerjanya kerja pung dek yo luda dah ne, sendiri jadah bi bi luda dah kalau madu naik. Hoya lah, tajam ye dah, mianji aku bu lori surah lego, tu bawa bau sih jenah. Kum ye dah, cuci suri utah pemandup jono ini, hula. Ini, anda wasi tu ayro, li wasi tu, no, ino jana, kau suah ime cileya luna dijau tu abi, hula. Ini, cileya luna biro pala dong suro, saunleya namyan, saunle namyan, nanti ya saun samu kaya le. Amanu dana biyohdi, amanu dana biyohdi, dewa dana rakhandi. Hula, nadi ya sahshamu kaya area. Nadi ya sahshamu kaya area sura lebe. Dalula ade ajujiju demiu. Na, adi usaha lebe damje daya swanya tadi rema. Tuku teh biro damje swabya hobya dada. Do nadi sahshau de sura ne pada biro. No siantu budi ya jang dia jauzia kau. Na, letu itu ejung liriu. Cetun biru jawa jenga, cungji mu tak dah dia aku pu biru tu bangsi dia, ni dah dia swanya tadi, awal lah. Ni dah luri pi dia sura aku, jenya tuku ni ne, teri tibo sura lo meluaiu no, tu apa awal lah. Mana kadang macam song laga dia dekamari dekari buk jolai hati dia,
ဒီကုသိုလ်စေတနာလေးကကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုဘယ်လိုဖြစ်စေပါရဲဆိုတာကိုတိုင်းရိုက်ကြည့်သိဖို့ကတော့မလွယ်ဘူးသိနိုင်ဖို့ဆိုတာမလွယ်ဘူးဒီကုသိုလ်စေကလေးကဒီလိုအကျိုးကိုပေးတယ်ဆိုတာကိုယ့်ရဲ့ဉာဏ်နဲ့သိဖို့ဆိုတာမလွယ်ဘူးဘာနဲ့တခါတမှတို့အရင်တို့လက်ခံပြီးတော့လုပ်နေကြရတာလည်းလို့မေးရှုံးချီမှုနဲ့လုပ်ကြတာဘာနဲ့လုပ်ရတော့ယုံကြည်မှုသို့တော်ဒီယုံကြည်မှုကအရင်ကရော
Sakana Uma Rane Mesara, no, any Yonchi Moon and Sado Mada, Nale Moo, so singer, Shao Naida. A Sakana U Pawam Lua de Vene, Nale Sura, Mapshinago. The Nale Mumishi de Vene, one Yonchi Mumishi Vene Leve, Loma Maho, Maloyele, Nale Mamaho. The Yonchi Mushima Lome, Loma Nale, Edilu Toa, a co about that was in the Pione answering, Yonchi Moo to Pione Rabe. Talk about them all. The Yonchi Mua, Peo Yamado. Nale Muzio Yamano, Nale Muzi Yau Misu, no Kai Mebo. Hola, eh? At the Uyan Kuba Seb Yomero, no, Nadi, Sasha Mu Kayare, sir. And I'm just a letter. No, Shendu Buddhi, so that she did it. Shendu Buddhi, so that you know, Naravin the Tiji and Yi. Not Naravin the Tia, Yigo Niaoshia, a Dubudi at Tunye. At a Nodo, to Yam Judora, the Tizi in some the Pura, no. အဲ့ဒါဉာဏ်ဖြစ်သွားပြီဆိုတော့သူကဣတတနှစ်ထပ်ကွန်းတောင်ရတယ်အဲ့ဒီရှင်သူဗုဒ္ဓရပထမဣတတကဘာလဲဆိုတော့မေတ္တာဣတတမေတ္တာယာမအတာဆုံးပေါ့ဘာဘလို့ရလဲဆိုတော့သူအမြဲတမ်းမေတ္တာပွားပြီးတော့နေတယ်ဆုံးခံပြီဆိုလို့ရှိရင်မေတ္တာပို့ပြီးတော့မှပဲသူဆုံးခံတယ်သူပို့တဲ့မေတ္တာကလည်းပဲသုခိတာဟောတာဒုက္ခမုံစတာဒီစကားလုံးလေးကြားဦးတယ်မဟုတ်လားကြောင့်တော့သုခိတာဟောတာဒုက္ခမုံစတာသုခ
ဒါကအနှစ်ချုပ်ပဲလေဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုမြစ်တာပို့တဲ့အခါကျတော့ဒီမြစ်တာရဲ့စွန့်ရည်တက်တွေကိုဒီတခါတော့မကတိတယ်တိတဲ့အခါကျတော့သူ့ရဲ့စိတ်ထဲမှာလည်းပဲပို့ပြီးတော့ជីနူးရတယ်နှစ်သက်ရတယ်အဲ့ဒီလိုမြစ်တာအာကြီးတဲ့ပုံကိုလှူရတန်းရတဲ့ဌာနကောင်းမှုကလည်းပို့ပြီးတော့ကြိုးကျေးဇူးများတယ်ဒါကြောင့်မလို့သူကိုမြစ်တာရမှာဣတရေပေးတာ နောက်တစ်ခုကသူကဓမ္မဒိဋ္ဌာန်ကြကြပြောတယ်နေရာမှာတော့အရဏဝိဘင်ကတုတ်တန်ရဓမ္မဒိဋ္ဌာန်ကြကြပြောဖို့မြတ်စွာဘုရားဆုံးမတဲ့တော့လိုက်နာချက်ကိုလိုက်တဲ့နေရာမှာသူကအသာဆုံးပဲတော့ဘယ်တော့မှဘဇူကောင်းတယ်ဘဇူမကောင်းဘူးလို့ပုဂ္ဂလတ္ထံဘယ်တော့မှမပြောဘူးတဲ့အံ့ဩစရာပဲနောက်မြတ်စွာဘုရားကမှတခါတလေနောက်ဘဇူကမကောင်းဘူးဘဇူကကောင်းတယ်လို့ပြောတာရှိသေးတယ်တဲ့အဲ့ဒီရှင်သူ
kau ni sedih dia, makau mu kau ni sedih dia kau ni. No, apa umu? Alu, alu ku betul apa jauh apa gugu, apa jauh. Daga, toto ajiba ada lain nasihat kulo, ujian tena. Haula, apa gugu lu tena lu ujian tu, cici mungkin uang lara. Dah dri dah bolol, no. Lu dia kau ni dah, zuli ajan kau na bersuai. Jadi ni deh, ni deh deh sura apa sila. Abu jual ajan sura bersuai, mungdi deh tu bawa sila le. Eri bogo deh, tuan tuan nama pilih deh bogo deh bawa mahu deh, tawa deh ya, kau ni suyen gua mien mesuyen, kau lu lebe, loba mepihu, kau kau orang jodam mesure sedi dah topa lah deh, makau lu le jodam mepihu, kau makau orang ni bo lu le surabe senam mien deh, na bogo lah data, na dema data, na alon je barai, di tiga hari deh gua nale bo lu le, ada sendu udah, ada lu mien bogo mien, na, ada tu gua nadi sama sama deh surane pada biro, tiang shala deh kuah. Nah tu bumi darah menyinat tu dia kaji lah bumi darah menyinat tu orang cinyu le, cinyu le kaji lah siapa di madrin tu mari lah siapa aku, cawan di sabi lah luar meyo, elu biar dah biar menyinga mukai sama ni le kaji lah meleon ni le cawan sama beya, elu dah hal lundi kau mabeh niya le, tapi aku mabeh niya le cawan masih, tapi jangan aku gugur sura senyir sura beshi meru, hula di dalam ni le, ada jualan laga bahasa lah le sura mumiwa aku le. No, ini perihal pemikiran menyi ya time ini jauh cuma mumiwah. Am mumiwah lah, mewah dalam alam memajuan, dalam alam memajuan. Di luar mumiwah lah, jalan ada kajero. Time tu bida dia menyi ya, nanyi menyi dua biru, sana bija jari dia mumiwah. Ura penyen bama tawen sih dia. Am mumiwah lah, penyen bama tawen sih dia. Apa? No, tapi jah, sana bija. Ada menyi ya, oh, kalau di luar macam bau. Lasan apa jalan luar saya mudah bau, terus biar aku cium mangga apa yang mana ni lelak, kuku kuku bersih sedih, apa lah? Ada ni,
အကြောင်းအကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့သူစဉ်းစားမိတယ်တဲ့သူလည်းတောတာပံပုဂ္ဂိုလ်တူတူရောက်ဖက်လေမိုးမယွာတာနည်းနည်းတော့ထူချရတယ်ပါအဲ့ဒီကြတော့အော်ငါအမခံထားပြီးတော့ရှင်သူ့ဘုရားကိုအကြောင်းဆောက်ပြီးတော့မလှရဘူးနော်အဲ့ဒါကြောင့်မိုးမယွာတာနေမှာလို့သူအကြောင်းရင်းကိုသိတယ်တဲ့အဲ့ဒါနဲ့အကြောင်းသွားပြီးတော့ဆောက်ပေးရတယ်အကြီးခဏခဏနာကြီးအဲ့လိုမဟုတ်ပါဘူးသိရမိုးကြောင်းနောက်တစ်ပါးသာ
ဒီကတာကနဘုံတော့အလွတ်တော်မရအောင်နော်အဓိပ္ပာယ်လေးတော့နားလေတယ်။ပါပြောတာတော့ဆိုတော့ငါမှာကြောင်းရှိသွားပြီအမိုးလဲလုံသွားပြီငါရဲ့စိတ်ကလည်းကောင်းကောင်းပေါ်မြတ်တာလို့ကိလေသာတွေကလွတ်ပြီဘာမှစိတ်ဘူးစရာမရှိတော့တော့မိုးရွာလိုက်ပါကောင်းကောင်းရွာလိုက်ပါတုံ့ပြန်လိုက်ပါလို့အဲ့လိုပြော အဲ့ကြမှာဝေါ်တိုင်းနေမိုးတွေရွာချတယ်လို့ဒါစားထဲမှာမှတ်တမ်းတင်ထားဟုတ်လားအဲ့လိုပြောချင်တာကပါလေနော်နတ်တွေရဲ့စောင့်ရှောက်မှုရတယ်နော်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဟိုတပိတ်အိမ်တော်ဆရာတော်ကြီးဆိုတာတချို့ကြားဦးတယ်နော်အခုတိတိကိုဆိုတော့ဘုရားကြီးတရားအထုတ်ခဲ့တဲ့နော်တပိတ်အိမ်တော်ရမှာအရှင်တော်ကနေတော်တဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးဥက္ကိတ္တိကိုပြောတာ နော်ဆူလာတော့တာပန်ဖြစ်ခံဓကမထန်ဆိုတဲ့စာအုပ်လေးရှိတယ်အဲ့ဒီစာအုပ်လေးလည်းနာမည်ကြီးတယ်အဲ့ဒီဆရာတော်ကြီးကလည်းပဲအဲ့လိုမြစ်တာအလွန်အားကြီးတယ်ဗောနော်တပါးတည်းနေအဲ့တော့နောက်ပိုင်းကျတော့သူ့ကိုရဟန္တာဆိုပြီးတော့ကြည်ညိုတဲ့လူတွေကအဲ့လိုကြိတ်ကြိတ်တိုးနေကြတာတချို့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာရောဂါဖြစ်နေလို့ပါလမ်းဘေးကတည့်ရတည့်ကလေးဝေကလေးနဲ့ထုတ်ပြီးတော့တဆရာတော်က
ဟုတ်လားအဲ့တော့နောက်တော့ဆရာတော်တွေဘေးကဆရာတော်တွေကပြောတယ်တဲ့နောက်ဆရာတော်ကြီးကလောကီဆန်တယ်နော်လူတွေကိုပျောက်စေလုပ်ပေးနေတယ်တဘောမျိုးဖြစ်နေတော့ဆရာတော်ကြီးကိုကဲ့ရတဲ့တဘောပြောတာအဲ့တော့ဆရာတော်ဘေးကြီးကဗာပြန်ပြောတော့ဆိုတော့ငါကတတ္တဝါတွေကိုချမ်းသာပါစေလို့တောင်မလို့ရတော့ဘူးလားလို့ပြောတယ်တဲ့တမ္ပိတာရဲ့စွန့်ရည်တတ္တိကိုပြောတာတမ္ပိတာအာကြီးလို့ရှိရင်အလွန်တရာဘုံတကူကြီ
ตัวพามาตัวติดเทมาพับชีสินยับชีสิเอลุมชีบาวเช่นนาทีเจนาเวชีราเวลิฮาวล่ะอัดจ่อเย็นนาคาฟาเลเอริเซโรพยาอิสุลุชินตัวโน่หูเนียมาส่งงานจวาร์เลยหูเนียมาส่งงานจวาร์เลยแต่เชียงเนี่ยเนี่ยเนียมาตุต้องเนียมาตุยเนี่ยใช่เลยแต่ช่วยส่งงานมาตัวเป็นเนี่ยน่าจูดามงวลิสลูเลียร์เลยวิญญาณเนี่ยพี่รู้แต่ดีลิสลูเลียร์เลยแต่แค่นั้นเสียเราอยากจวาร์ละมั่งเอาเนี่ยเดียร์อาจจะรู้มีลูกด่าลูกอะไรเสียเราอยากเออลูกเว็บอันพี่อ่ะน่าถ้าว่าลงส่วนเนี่ยเดียร์สิที่มาอย่างจีนอยู่ลูกตัวว่าลูกจ้าละเอาละเราดันนั่งเชียงปีรถตู้เสียเลยก็พมโนว่าจบยานะได้จังงาคุ้มยาวจูจีตุสีตายหัวละสาวละนั่นยานะเชียงตุบุตรจังจบยานับปีรถบาปยอดสิมีดาดูชาวชาวกูมาสิดูมีดูด่าสาสีเดลเนตีมันก็ไม่ยาวไหนมูเลยนัดตาเอกีวาวิตาวาตัดชาวากรรมตีนัดสิดูมีดูด่าเลนเนตามอยู่ดีไม่ยาวไหนอันนี้แค่เนี่ยก้าวไปยึดดาวงกุจีวาชูไหนเนี่ยผมยึดดาเดียเออเราจะเราอุจินดูนั่นนายกบาลีโดเรมานั่นตัวนั้นดูลีดีมีสวาปยาหดอะไรสิเดมีดาจังพิโอรันเลเวอุจินดูเทเทบิโรพิโอพิเดบ่ชาวจ้าดานเนบิโรไม่มาดามยาเรเองโอเรลูจูตุคุริเวนบิโรนิเซฟุยันลอยเรเดอุบามาพิโอระเออลูเวลูที่เอามาโดดานเตติมยาบิโรนั่นลูไม่จะอามุไม่จินนามุโดดานเตติมยาบิโรตัดดาวารีเอปอมาฉันดาจิลูมุมีดาเดออาเนเมชวยแต่ชาวโต้ตัดวารวยเนาะอามันโอตัดกูชีเร่ปกกูรวยนี่เส้นยันเดราบุขยับบุเอลอนลอยเร่เร่เอาละชาวชาวดามยาบีโรไม่มาตานเนรเองกูลูดูตุคู่วันบีโรนี่เสพแค่แค่ชีเร่ลูกเป็นยึดอาจจะอาจีบีโรเนาะโต้ตัดอาเนรปกกูยึดตานางูแต่ว่าโต้ตัดวารวยนี่เส้นบุญยันบัมบุชราลูลูกกูตุจิกูยาวมาลานัยวะแค่แค่ชีเร่รามยาสวาปยาฮอดาระนั่นนัดคู่อ่ะอลอนเทนยองตุยดาเรตอลอนก้าวหน้าเนี่ยลุดดาเรตันเลตาตันเลดาเรเจ้าไอ้ที่ตันเลดาอยู่ตะซงเดียวกะพอที่ตันเลก็งาทวย6เลโชดุโลမျိုးโชပြင်မယ်စက်ကူကိုလုံးချီလိုမျိုးလုံးချီပြင်မယ်လို့ကြံစီစဉ်းစားပြီးတော့ไอ้ที่ตันเลကိုလုံးချီဖို့စူးစမ်းအထောက်မယ်ဆိုရင်
ไอ้ตันเลียก็บ่มาผิดตัวมาบ่ไอ้หลูจู้ซ่าได้ปู่กูเนี่ยเล็ดตีตาเนี่ยอไปไปเป็ดตัวเองตะทิตุฎฐานสรขอดาราชื่อไอ้หลูไม่ได้อย่างอาจีได้ปู่กูก็ 没别的那个啥，老老都是的那个啥嘞，都我就别多啦，老难了呀嘛。别的的呀个，老没别的，别俺老来的，冇好，好啦。这句话拿来冇罗大事的，我老懵的呀，该俺别的不来，我们天都都开要多少，我们老表的老当事的，好啦。哎，老先，哎啦，别别的个冇好多，好的冇啦。他老起码的阿卡达的没有别多嘞，好啦。那，俺们别的的呀也，那个个内幕算也得的哟。 เราได้ทุ่มช้ามือเลยเราได้ช่วยเด็กเล่าจีนเลยเด็กทุ่มช้ามือว่าตัวอะไรไปเราอันนี้สาวเทมาอุจินอมาดัดเดินทางเราได้คุยเรื่องมาจีสอบยาอีเดียร์เทปีโรฮอดาร์เราเด็กมาอีเดียร์ลาบีโรเดียร์อัตุเดียร์ข้าจารอเราเดียร์มาลูเมียอูเลยตัวมาดัดเดียร์บุบเนาะเราสโลยาเอ็นซีเดียร์ยันชูทวีบีโรลูกชายนี่ลูกมาลูเดดาสูบีโรสิ่งกูเนี่ยอ่ะมีดากระมังหัวยันเปียเลยเด็กนับไปแล้วไม่จูจีจูเรียมา ดูดันสิดันตมารีเอดีสิ่งกูมีมีสันสันติงจริงสิเรื่องลูกเจ้าเราโอ้แต่ยังมีดากระมังหัวเสียเราอย่าเปียละเปียเราทำยังมีดาบ่บ่บ่เส้นบีเรนเอาดอไอ้นี่น่าจะไม่เตะเด็กกระมังเดียวกูไม่รู้มันมีดาปูรู้ไม่เอาลูกเสียเราอยู่หลายชาวเด็กเลยตัวอยู่ตาลาไปรู้มาปูรู้ไม่เอาเลยแล้วไอ้นี่น่าจะยังมีดาเทนเดียวสิ่งกูเสียตัวลูกไม่เอาแล้วจีมันตีมันแล้วตัวมันเทนเดียวกูว่าตัวกูมันตัวรับเช่นเดียวไม่เอาละนะ อะไรนะสโลยี่ตัวมีมือเดียวหัวเราเนาะตอนเดียวมาเนาะมีมือมาโดนสักแค่บุษรามีชีวูจีจูมีชีเกเรลูษรามีชีวูอ่ะใครแต่อาเลวสวยยันดูเนี่ยมันดีเก็บมันรู้แต่จริงอ่ะแต่ส่วนบีรู้ก็อยากจูจีจูก็สั่งยกแค่เรื่องรู้เลยพี่นี่ละอารมณ์หาเด็กแต่น่าเลยไม่สโลยี่ป้ามาไม่จริงนะเสียมีชีวูกังวลกูเสียเลยสายสิเดพี่นั่นยิ่งดับชีวูอากาศดับชีวูสโลยี่จะเอาเชื่อเรื่องจบไปแล้วตุ๊ดพ่อจ้าไปแล้วจูจ้าเลยเสียตัวเลยเลย ไล่ไล่ไล่กูปูรู้ยาตัวเลยนึกว่าตัวมะกาวนามะกาวนาเว้ยน่าท้าไล่เอ้อเนี่ยไม่ใช่หนอกูว่ากูเลือดรู้ยาตัวอยู่ใช่ยาตัวละตัวมะกาวนาอยู่กาวเนื้อรู้รู้ไล่ดำมะหูเอ้อเราจะยังเลือดรู้ไม่เอาเนาะมะกาวนาเยอะมะกาวนาบ่ทุกตัวเอ้ยมะกาวนาอยู่มะกาวมันตีบ้าเล่นเนี่ยกูเว้ยกาวจีเนี่ยสิท้าลุยยาเลยดีรู้ว่าดีรู้ว่าลุตีเลยไม่ตีหูมะหูตีบ้าเล่นเนี่ยกูเว้ยพับเชือดเอ้อเราก็เอ้อเราบ่ท้าลุยยาเลย
shout as Royo. Sarore, Tusan no lo shout beazi, look yourself, yes, shout ba, look yoro, to shout it. To be your India, Yeda Polo, Yare, Yare, are you name? Say to him, Mamma, no? Edigama, below always Ali Nemo. Ratu, Uyapaya Pila, Adoye, Chicadari, Pama Omiva Nemo. Jamale, Pama Omiva, Ado Zita, Dobby, dear Atonia Solo, Jamadole, Wanda Nirava, Jamadeve, Edigita, dear Wimbo, who chose Aniva, Elo, Labiora, do yare. And I would do a shallow you shout. And I see them at 10 allowed to endure Roma and Ova Ure, but at the bureau, a lavji need I should go be out to our head. A pain near a loop shedder. A lavji need a toilet kaido, Pia Jimmy and Novoma. Eddie 2 years see them at 2 days, Eddie was hard I made it. The bones and eh. Second one, let me pia mood, Eddie bones and dying labbio to we are by a lab your head. But a barlebo, Darban and Santa Jim, no decays out. Masamula. Sana no, no, pshila me ane thao, me pshikhen asa chubiro, haru lukbiro da yiya dilo tu si te ma pone de leo. Ho ya la. Ta yang beda pangtiru gano, yedda deya ye swan ye tati di sura, si re sura wu, na le biro tu ye poma yung ji mu, akau hao, choza ya me. Ho la. Ta yang tata wari ga, etlo pshibi sulo siye, dilo miu, Yida Ajida Pogo, Miro, Aseto, Daro, not Dilo Lendati, Trovaya Jamjumbu, Dario Bama, Twizia Jumzia, a Jamshu. I remember to cook the chop Joya Shire, or Donata Magam Yeda Law Ajiva Lene, Biliaka Menga, Mian and Pieta Kajra Babu, Mian Mayado. Ah, Eric Echema, the Sara Uma Bea, Uma Line Joro Le Sieneva, no. Ludia Najaga, Eni, Wutare, Banem Piluma Mia.
ตัวโตตั้งใจก็เอี่ยวช่วยบิดตัวเป็นมาชีทอะไรไม่สวยนะอะไรชีมาสวยนะเปลี่ยนเนาะมาไม่พอแล้วอะไรชีมาตัวหน้าตามันยึดได้เล่นลูกเช่นนี้เลยเนาะถ้าจะมาลุ้นยามันเนี่ยสุดาวสาเรียเสียงเปล่าแล้วสุดาก็ยึดได้จากเลยก็เนาะมีไม่เปลี่ยนเนาะชีนี่บุลูเรตุที่เช่นอันนี้บ้านเนี่ยใจเอาเสียอันนี้ทำอยู่มาเลยจูซาบิดตัวเราในมือลูเรบ่เนาะถ้าจะเอาเสียงมีได้ไม่ตัวสุดา แต่เจ้าสิมีได้ไม่ตัวสุดาแต่ข้าบอกได้เลยนะเพราะว่ามันตัวเราบุลูสุดาอยู่มาหูหูเฮียล่ะตัวยศวันยี่ตัดดีตัวสิ่งนี้เลยใครจะมาถ้าก็สมพิยามีสุดาทบมิวน่าเลยยามาเฮียล่ะเอออาจารย์อุปนิมิวสิ่งตัวไปดูชามิวสิ่งตัวไปน้องสิมีได้ดูช่างช้ากูมาเฮียล่ะปีเราอาจารย์อุปนิมิวสิ่งตัวไปดูสุดาเลี้ยงสวาสิ่งดีเลี้ยงสวาสิ่งดีสุดาดูดันสิ่งดันต่อมาดีดีเยอะได้เดียร์ถ้าอะไรไม่สุดาเลยสิ่งก็มีมีสั่นสั่นยิงตัวเลยเด็
ဟုတ်လားစိတ်တိုင်းမကြမှုနဲ့လှုပ်ခတ်ကြတာများတယ်ပေါ့အဲ့တော့မေတ္တာရှိသွားတယ်မေတ္တာဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဒေါသအလွန်ငြိမ်သွားတဲ့အတွေ့အကြုံတော့ချမ်းသာမှုရတဲ့အတွေ့အကြုံစိတ်ကမြန်မြန်ဆန်ဆန်ငြိမ်သွားဒီပြင်ကမ္မထာမှာအဲ့လိုမျိုးခေါ်တာဒါမတွေ့ရဘူးမတွေ့တာစိတ်တန်တမာတိရဒီဆိုတဲ့အတုံးလုံးတွေမေတ္တာရဲ့အကျိုးကျေးဇူးကိုပြတဲ့နေရာမှာပဲဦးဇ
ဒီနေ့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 ဒ
ne. Hola, yeda alon chile, yeda alon chile zire mianago, psesireo. Hola, richo chizu leve, zeno, tagalamaru de re, tabutu zen ludari bibi, miagine luci memetema. Akuya miana yachi magon, shumagone, tumiasi piacia, and the time you use, ma miagin. Ladina miana, chigon, a chimagomo, surava, lara, malara, ne, tiga, but the same. Hola, a yosu sulin and chigon, it I see, no. Not lala in a chimagona. She and all. Hola, the valley should say at the boa, Tehamu she. Then, as young already, Lara, Ures, Rekisau, and Orave. No, but Lara, but who looks Ladwarum. Pama, they let Quara Lemaho, no, the chosen to Kujanji and Malau. Hola, I'm going to bounce at all the Chikong Nivia. Chikong and Macamu, so I will ever, Uzen Sitemis, and Amira of Purava. The only day of Gala, and Yahi Taisan is a Kuchikon, so do I let Chikon it, but Ludimian Sumpia Jale. Senagino, Kosika Chido Chidawa, Lupiovole Kede, Hodemola. The Slade Sure Lu, Alu Niva Slade Luba, one bit of Joja Vemola. Hodemola. Not Ure Slade Sure Kisa. The D Ure Slade Sure Kisa, let together a jinsel I'm missing, Baba Machi Candida Lieutenant. Tim Yedao at Chicana. So Yamazo, Yasopiao, Tuba Lule Mira, the Ara Shiromene Dure. Hola, Lujin Tuba and the Chua Jo. Lapatene, Choa, Malau, La Babuloro. Pilia Boa, Doda, Aji de Bogo, Yosu made. No, Doda Ane de Bogo, Cholame, Doda Anes, and Yeda Ajira of Jora. Hola, Dokuam Yeda, Akuda Lim, Yenago, Chilin Ziramo, now Boat Kuyame, Elija de Boama, Tumian Sitema, Nilu, Psitozi, Messim, you Luluku, Potozi, Nene, Mianam, you, Adundram, you, Janine. Adodi, Lare Ure Sura, Zu Panzin like the Lelumi, D. Sigabe Panzin later. Toda Siga Uan Panzine. How deep she needed Toda Sigi Guasam, Jessina Mamiabu, a long Uli Mesura, Utina. Say Chigo Gigile, say Dimichao, no, do a Bongi Mian Pano Yamasin, Toda have long yet show so Malelo Zentuigi. How demola? No, say Dimichani, Su Bone, how demola? No, say yet the woe of Purano. အဲ့လိုဆိုရင်စိတ်ရမြာယောက်ကြီးကလည်းဘယ်လိုဖြစ်နေတော့အာအဲ့ဒီတိုင်းကြီးပဲဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒါကြောင့်ဒီရွှင်ကြည်မျက်နှာဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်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 ရမယ့်ဘဝတွေထိဆက်ပြီးတော့အကျိုးတည်ရောက်မှုရှိတယ်ဆိုတော့နားလဲအခုဖြစ်နေတာလဲဒီကတော့မှဖြစ်ခဲ့တဲ့ဒေါသအနေအမြားရဲ့ပုံရိပ်တွေပဲတကယ်တမ်းက
အစီတိုင်းမကြမှုများခဲ့တယ်စိတ်တိုင်းမကြမှုပုံရိပ်ကြီးအဲ့တော့ကိုယ်ပုံရိပ်ကြီးကလည်းသူများစိတ်တိုင်းမကြတဲ့အရာကြီးဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါတော့ဥစဉ်စဉ်းစားကြည့်တော့ကိုယ်စိတ်တိုင်းနေကြခဲ့တယ်အကုန်လုံးချမ်းချမ်းသာသာကြီးကြီးလင်းလင်းဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုရင်ကိုယ်မြင်လိုက်တာနဲ့သူများရဲ့စိတ်ကဘယ်လိုဖြစ်တော့ချမ်းချမ်းသာသာကြီးကြီးလင်းလင်းဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအေး
Nak ujian tu saya gumya juga tiga matu. Nak dulu sih matu mui tiga ada. Haula. Nak atam monglo kalang kerodi. Yang sahaja Allah. Atam monglo tu tu mui masih wene cici lene cian dada. Kalang tejang ku kerodi piwal. Wah di cincar langsung dama. No. Ko si dah cincar jam cincar. Nak cincir lah bi. Cang dia kong dua bi saya jam apa. Haula. Eri ini dah yau lusi, belus ini tiba-tiba sahut melaye suralega. Nau dudia jam bawa de alam zibare mekom eh, ada mula. Eri ini dah lego cikam biru nawat kutaya mana? Dega ni si ini dah lego cikam biru nawat kutaya mana? Kau kau sural. Dega ni mana? Tui mui cian tada tina bu yang zibire suralego piojen apa? Dalam jeda aji de luah. Dega ni mana cian tada tia melu dalam jasa piahor. Abian abian doa aji mesuhin, tiga ni mah seni ya dia dia cangsi. How day? Tiga sah. Mende ke mah tiga ni si sedo, tiga ni si sedo. Lu macamana? Wu mian lagi ni lu jilau ni cibo. No, aku lu macamana kisah apa? Lau cije le. Tiga ni mah lu macamana kisah cije apa? Lau cije le. Adik ni ku senji wo. No, di dekat dah lau leda leda mama nai mesuhin. Di dah lau leda wo mama nai bu nyolen si amisio. How lah? Ba mau dek cang ya leda sedo ni le. Alam usang ada me, alam biasa ada me. Ha, ajaran ku kekhan ni ni re, eri aci ni juga, eri aci mah doa ku mesti orang lu melukai ni malah. Tu ada aci ni ada doa mesti orang pandi ni re, ni tham yuji lu ujian teh ni no. No dekan ni tham sura ka. Da aci ni siapa kau ni, cina siapa kau ni kisah mahu dah ada deh jari le. Ada mula. Eh, ada siapa aci? No dekan mah biaran sedo sedo ni, dekan ni soye. Deh jawab sedo bu lala. Miare sudah, tak usah letu isian aji lah. Alu seni tiga ni macam ni antara yang pukul orang lah, tiada ramai. Cao biru tiada mulai pilihan ini, seita ini cao biru, macam ni antara yang tiada mulai pilihan ini. Alu seni macam ni bawa bube, cao tua mah. Tapi tiga ni macam tuh mui tebu le, yang ini baru. Alu nausom juju juju ni, tiga macam tuh lali pilihan mah. Kau kau tiga, kau ni bawa cao tua le, sudah tebu. Jemaah bawa orang jauh naik ni, lupa sih nak sih kita orang jauh biru jemaah sih kita jauh tuan naik ni, hala, outdoor abdi wajan do jemaah loko bago hodi, no, oh, tempat pukul menyadi busuin, bawa tanya umur saya umur suin jemaah sih kita jauh lima lebih orang, no, ada mana ada punya jauh dah mesuin, tu jemaah sih tanya jauh, masih lah, hala, dan langsung ujian doa sih me, jauh jauh, oh ya lah. Ada jujur jujur benda bahasa itu ada, sahaja bahasa itu, no? Ino cina, kau semua ime, sila ya luna, saulan namya semida do, sausha koma lenswa seti, suenji mianna dega matui, lali bima sedap syadi, bida pambu juri, hula. Nanti jujur jujur itu, dekat malu ujung dulu juga, senar senji mesuhi, bida dia ya poma, aku arasi, ini apa sih suenji mu. Dari itu lah biro, jadi pamer boleh dua puluh biro, tetan lah memang. Eh lah si ma, si setua lu zaman, tetan musi ma, jadi pamer lama he, sudah lihat si lama, lama le di cuci juga zaman. Lo sahkan ubah aji dah le sudah. Tu ye poma, jomci musi boleh, asih boleh, jomci musi boleh. Aku hari itu dah pamer lo lama ni jalan, no, dah pamer le sekarang lama ni boleh tahu biro. Yongji mu tua lah on jauh zara. Pada dua hari na wo tumbiu, dua wo tumbiu biru. Yongji mu di tua lah on jauh zara. Palu palu ada yongji mu wa sebiru lalu lalu jah on lo. Hold mula sebiru lalu lalu madi lalu ye jauh zara ku kan saya ma. Hold lah. Ada ujian ni kongjo. Pada sebiru jauh ni on suro. Ini meta dia pamer ni ama. No dah dawa dia suri ati si bolu le. Ogo tadawa sura ati u jolong doa angle be cuza bo jiwa jasi bolor eh. Taja ujinu mieta dote ma. Tete insa nupa gama tilawa datni na tamban do.
Kami tu ini yang kita naik zado kapal dia puna ready. Hola, day tensa. Tensa apa pun ini dia jauh dan terbawa dia itu dah ngabe tu, pokok terdawa belu. Maju ini dia tak kaya titiku. Anupa kama maka yang muiye dia. Ha, Taliban, no. Tila ni pun jom biro. Ali tak kaya titi maka ni bene. Timi dah aku kamyah me solusi, no. Kama bung orang tersebut jom biro melarohure. Hola. Tidak insan dua kemal tilawatat ni natamando kami tu winia kira naizado kawatia punari di, hula, amiwangau depan jambiro angzia melorau lo, di laut hidau piodara, hula, laut cekalebe, oh, mienda dia teh cuci mare, nadrib dan bawa na upam jajenya yasime nisatenya surasi batire, la ujenu wilamatau dan emam jaso piaga kudo kamur yatambu nimiengo naisim piare ni ama. No dana kamu miusun dote, terdana kong tumah talam biram nyemyete, terdana kong tumah teh ngawati laga talam biram nyemyete, ngawati laga kubjoni rem jeda dia talam biram nyemyete, erim jeda dia teh, tiwa dikano apa boni deh, bebawa tawa dia mati miamu mesi bulu mama kangen ti deh, nisa tenya talam biram nyemyete lo koda rasi deh, lo nisa tenya gu tiwa miamu dodo jiwa jagaro, cici mama siame. Ada dimiat ada yang apa dua pujara orang suruh caya mulu ada suruh pujara, hula mana orang pujara orang orang itu di lu ada no tak mulu abu lu tak mesti ni hula lu yang me ka aliosa hula kumiat ada yang ulebe cuaca jibo no dimiat ada madi ube cikam biru wibatan ada tak mesti tak lu yang ni hula tak sejilan tan sih ni lo dimiat ada segobe Nak nisa doka anda dah sulu jala, boleh balu meyam tu. Tu bagaimana nak le yang lulu jala beli, hula. Tapi yang ujung tu, dari sebabnya ini ada ber, nak seyi doa siapa suasih. Ada tak ujung tu bagaimana bermacam cawan nanti boleh so, ada dia horo, nak usir ku si de lu so iya jora dia horo ini. Ada yang malu, tu de beru, nak ni manggu kuat kelilu sama lu jora ini, nak manggu kuat so apa macam ni dah bukai na. Cici lelai lepas yang lusa malu piola ada, ada seroya tu tu beya, ada seyi seroya ni dapur, ada ni bahagai kau masih sempit, ada seroya mem ni dah soal lain lah, belum lalu dong lumbiro, ada tuah di tadawari kum ni dapur ni ama di mesi na na leaku si di dora coba aji coba tu mian lumbiro, nak kongkong Mianaya bahdi, kongkong cianaya bahdi. Baca senyap mama macam baca ini. No si senyap lile bama macam baca ini. Kau senyap lile bama macam baca ini. No adunum jodu kujang biro. Ia dahu adesi boleh lo pure ini risya lo. No dahaga ujenu. No desen zakat desen na. No madan ten dahaga. Cial payah lo. No adun pure ini naga. Ia dahaga di lini de. Di ubat na dia di usah biro tua bo dua. No, amiaji luai kure, ini apa sih? No, ubat na bawa na bu pamia bu tu. Amiaji kiyau bida lungan tu ku, sih deh surau, na lebu tau pujian lah. Hula, amiaji sih utui deh, amiaji ne doa sih. Ubat lu tiasih dah deh, sih bida lu doa bu luai kure surau deh ubi pia. Hula, tayam ye dah bu, tu dong cila, sih deh mabu lu sih laro. No, tau sih sih ni deh kanda je kule, mesti nai mula, ti nai deh. Dua ni dah lor, no ajan cina mesu lah lor, lor tensi ada om, hula, amje dah jumpa dia cina mu sura, oh, tuju kisah dia, segala urusan jodoh, meyah, no, dah jumpa orang di lini dia kisah dia, tuju jumsi orang mesu dia, tetan nasi ni, lauji buat lor dia, hula, tali yang di kongjo pemandu jora, no, lor dimje dah dia, bu pamjanya ni me, si boni dia. Di tawa dia, di kanzamu, di si, di ini dah dari aku. Pokok tak tawa sudah, amian aku cakap biro. Nanti lewe, apa sih bola biro, cakap biar ni dia tawa. Tapi biro apa sih bola ni, cakap biar tawa biar ni. Ada aku, ti orang lewe balu puluru, cuaca bolure. Aula, ada pemandu dia orang belau si tawa biro, tanah isi tawa, no. Ada ini mienda bawa na, boh, aula. Tadi aku mimi tuh ya buat ama, asada ya ya, sembji tawa zime. Nausong wibatna bawa nago cici esok tau kupju naime, nampi dah bawa nago cusa atau biro, pita bawa terawang tu di nausong menyam punya menyam ibang gu, nampi mau kupju nainya de, terawang menyam cica bazi lu jenuh senap kupju biro di ini, alung tau pita bawa terawang tu kupju atau caya to, dana tila temari pienya, kudo kamu susu ye suantar dijau, pihar biro tu di menyam punya menyam ibang gu, limian tau caya mau kupju biasa ikut to hu.
Padana Aung Su Pyuja Gongya Tati.